Ri perile Afrika-Dzonga hi lowu nongonoko wun'wana wa n'wina, Ngula ya Vutivi, laha hi yaka emahlweni hi aka rixaka na tiko ra hina hi ku langutisa mintlhontlho leyi nga vangaka swirhalanganya eka nhluvuko wa tiko. Hi mina Sydney Baloyi. Ku twa mavonelo ya n'wina eka leswi hi nga ta va hi vulavula hi swona madyambu lawa, tihlanganiseni na hina eka nomboro ya riqingho 011 714 5497 kumbe 5498. Malembe ya le ndzhaku, xifundza xa Limpopo xi ve emahungwini endzhaku ka swiviko swa timhangu to dlayiwa ka vanhu va tlhela va susiwa swirho. Tihosi ta le Limpopo eswifundzhenitsongo swa Vhembe na Mopani va vilerisiwa hi ku ya emahlweni ka ntungu lowu. Hi vulavula sweswi, se ku na vanhu va mune lava dlayiweke laha ku ehleketeriwaka leswaku swirho swa vona swi ya swi ya tirhisiwa ku endla mirhi hi tin'anga ta xintu. A hi langutiseni xiviko lexi. Eka mavhiki lama ya nga hundza, tiko ra ka Nsavulani ehandlenyana ka Giyani ri wele hi gome lerikulu endzhaku ka loko ku nyamalele wansati wa malembe ya 26 masiku yo hlayanyana lama nga hundza. Vaakatiko va teke xiboho xo famba va n'wi lavalava lava nga n'wi kuma a lovile. Ntsumbu wa yena wu kumeke wu susiwe swirho swin'wana. Ku ehleketeriwa leswaku swirho swa yena swi ya ku tirhisiweni ku endla mirhi. Mhaka leyi nga hi humelela ni ri hosi ya ka Nkomo na le ka muganga wa ka hina wa Block 25 ka Savulani, i mhaka leyi yi hi twiseke ku vava loko wun'wana wa vaakatiko wa hina wa xisati a khodiwini kumbe ku vhiyiwa hi vaakatiko. Lexi ni lavaka ku vulaka xona i ku mhaka leyi ha yi sola, a hi yi tsakeli na swintsongo, hi leswi nga endla leswaku namuntlha tanihi vurhangeri hi endzela muti lowu swi humeleleke eka wona, hi tlhela futhi hi endzela muganga ni ya vulavurisana na muganga leswaku leswi va nga swi endla swa ku famba va lava munhu loyi masiku yo hlaya ku kondza a za a kumeka, va endle mhaka ya kahle. Vaakatiko va ka Nsavulani va vuye va teka nawu va wu veka emavokweni ya vona, laha va nga hisa tindlu ta mune ta vaehleketeleriwa. Kambe Hosi Mahumani a nga yimi na yona mhaka leyi. Ni tshikelela swinene leswaku a va tikhomi hi ndlela leyi faneleke, hi tshikela nawu wu tirha ntirho wa wona tanihiloko va hehliwa va khomiwile va ri xiphoriseni le xinawini. Se hikwalaho ka sweswo ni lava ku tlhela ni huwelela ka vaakatiko hinkwavo ku hi ri vukosi bya ka Mahumani, hi ri vurhangeri bya ndhavuko, leswi swi nga humelela a hi xi Afrika, a hi xintu. Xintu xi ri ni kona hi ku i kona, xintu xi ri ha pfunana, kambe leswi swi nga humelela hi vaakatiko leswi va nga swi endla, lava va hleketeriwa kumbe va nga khomiwa, hi twa swi hi khomisa tingana na ku a hi yimi na swona tanihi vukosi. Mhangu leyi a hi yo sungula exifundzheni xa Limpopo. Eka malembe lama nga hundza, ku ve na timhangu laha ku nga dlayiwa vanhu va susiwa swirho. Ku hehliwa leswaku swirho leswi swi tirhisiwa hi tin'anga ta xintu ku endla mirhi. Hi ku mhaka leya ku dlawa ka vanhu kumbe va tsemelela swirho vanhu va ku va lava ku endla mirhi, i mhaka leyi hi nga yi tiviki hina tin'anga ta ntiyiso ku yi huma kwini. I mhaka leyi ka hina yi hi hlamalisaka, hi ku loko u ri n'anga u nge swi koti ku khoma ngati kumbe ku khoma nyama ya munhu kumbe rhambu ra munhu. Ku endla sweswo ntsena mikwembu ya wena yi va yi chavile, yi va yi tsutsumile, u ta sala u nga ha ri na nchumu. A hi ro sungula tiko ra ka Nsavulani ri hlangana na mhangu yo tani. Eka malembe ndzhaku, ku lahleke n'wana wa jaha, kambe na sweswi a nge si kumeka. Xivutisonkulu i ku, xana timhangu to dlaya vanhu va susiwa swirho ti ta hela eka xifundzankulu xa Limpopo ke? Vahehliwa va tsoniwile bail hi ti 2 ta Dzivamisoko, va languteriwa ku tlhelela ekhoto hi ti 16 ta Dzivamisoko. Hi mina Vukosi Mathonsi wa Ngula ya Vutivi. A hi amukeleni vaheni va hina madyambu lawa ku hi pfuna ku yisa nongonoko wa hina emahlweni, ku nga Nkulukumba Moatshe Ngoepe, muvulavuleri wa maphorisa eLimpopo, na Dokodela Hlathi lava nga president ya nhlangano wa tin'anga ta xintu a Southern Africa hinkwayo. Ri perile vakulukumba. Ya khensa swinene Baloyi ku amukeliwa ka nongonoko wa n'wina. No, hi swona. Mi ngo hi sungula ka va xiphorisa hi nga siya mahlweni. Swi tsema nhlana leswi ha ku swi vonaka tatani Ngoepe. Ku na case yi nga pfuriwa aka swona leswi swi nga humelela leswi hi nga swi vona la. Ya impela hi pfule nandzu wo sungula, mi ta tsundzuka ku ri after munhu loyi a lahleka Vaaki va ze va huma endleleni va sungula ku hlasela na ku hisetela tiyindlu ta vanhu lava a va suspecta ku ri i vona va ka teka munhu lowu. So kusuka i swi kotile ku kuma ndzumbu wa munhu lowu. Although loko yi wu kuma yi kume ku ri u xota swirho swo karhi. So i fule nandzu wo dlaya, sweswi va ha ri jele, vulavisisi bya emahlweni swo tala i ta swi kuma kwala mahlweni ka khoto. Dokodela Hlathi, xiviko lexi hi nga xi vona laha i xiviko lexi tisaka tingana ngopfu loko hi langutisa matirhelo ya vanhu lava loko hi swi langutisa hi tihlo ra le kule hi nga ku i vatirhikulori va n'wina van'wani va vona. I swilo leswi mi nga swi amukelaka hi ndlela yo karhi? Yo, a swi amukeleki, and especially loko ku ri 2017 a ni nga tsundzuki no ehleketa ku ni ri murhangeri wa tin'anga ta continent ya hina ni tata laha ni ta vulavula hi ku dlawa ka munhu, ku tsemiwa swirho swa yena, ka ha ri na vanhu lava nga na miehleketo yo swirho swa vanhu swa tirha ku tirhisiwa ka murhi. Ku hava vahlaleri le kaya laha swirho swa munhu swi tirhaka kona ku pfuna munhu ku a va a ganya kumbe ku pfuna munhu ku business ri kula, a swi kona laha swi tirhaka kona sweswo. Ko va ntungu lowu hi nga wu tiviki, lowu hi nga sungula na ti-campaign mapfhumba yo lwisana na swona. So swilo leswi swi khomisa tingana ngopfu. Ni te laha ku ta hlantswa vito ra tin'anga ku hina tin'anga ta ntiyiso, tin'anga ta xintu a hi tirhisi swirho swa vanhu. Tin'anga ta ntiyiso mi vula vanhu va njhani, dokodela? N'anga ntiyiso i munhu loyi hi ntumbuluko a nga lo beburiwa ivi a vitaniwa hi mikwembu ya ka vona loko vakokwa va yena va lovile, va tata yena va lovile, va ri tin'anga. A ni vuli munhu loyi mhana yena kumbe papa yena loko va lovile a ri n'anga, a pfuka nampundzu a teka timpahla ta papa yena ku se i n'anga na yena. Sweswo a hi vuli swona sweswo. Hi vula munhu loyi a nga chayeriwa, loyi a nga vabyela vun'anga, a chayeriwa thwasa, a paruriwa, loyi a tirhisaka tihlolo, loyi a tirhisaka mimirhi na marhambu ya swiharhi na madzovo ya swiharhi. Hi vanhu lava ku nga tin'anga ta ntiyiso. Kambe sweswi hi na xiphiqo Loko ni heta ku vulavula na n'wina madyambu lawa, loko no pfuka mundzuku ni ku na mina ni xingangani, mi nge swi amukeli? A hi nge swi amukeli, swa vava sweswo. Ka nhlangano lowu a swi amukeli, hi swo swi endlaku na loko munhu a ta laha, a lava ku ta nghena va member ya hina, ha lavisisa. U chayeriwe kwini, u chayeriwe hi mani, kwini, u teke nkarhi wo kwini. A hi pfumeli munhu wo heta vhiki, mavhiki mambirhi a chayeriwa a pfuka ku n'anga, a swi koteki sweswo. Tatana N'wepe, ku na ntirhisano lowu mi wu kumaku aka va Doctor Hlathi na tin'anga tin'wanyana? Mi ta tsundzuka ku ri ta hina tanihi ri xiphorisa a hi tirhi wexe, i na what we call partnership. Ka partnership team ya hina ku na tikereke, ku na tin'anga ta xintu, ku na vanhu lava sitha and so forth. So hi tirha swin'we. That is why loko o kumeka ku ri ku na munhu loyi lo ri va ri i yena a khumbekaka ka mhaka yo karhi, va ri i n'anga, yi hlupha ngopfu mhaka leyi, because a yi languta ku ri vanhu va ku fana na tin'anga va fanele va va na hina. Mara a ni ri tani n'anga va vulavula ku ri loko ku na tin'anga tin'wanyana ta tikhadabokisi, ene loko n'anga i leya fake, timhaka ta yona a ti kumeki kahle. Tin'anga leta ma-card box mi vulavulaka hi tona ti tikomba ti ri ku endleni ka ntirho wo ti vuyerisa swinene, hi ku research leyi hi nga na yona kusuka ka University ya le Venda yi komba ku exikarhi ka 1994 na 2015 ku na vanhu va kwala ka 117 lava nga dlayiwa, swirho swa vona swi susiwa, leswi ti kombaka ku i bindzu rikulu leri nga ku humeleleni la. Va mi hlula vanhu lava, Tatana N'wepe? No, a va hi hluli. Mi ta tsundzuka ku ri tanihi hina hi ri xiphorisa hi endle xiyenge xo hlawuleka xa ku tirha specifically i timhaka letiya ta ku dlaya vanhu, i ti ku yimisela ku endla mirhi. Xiyenge lexi xi rhangele mahlweni i murhangeri wa provincial commissioner wa hina xifundzhankulu xa Limpopo, i ka Major General Bafana Linda. Xiyenge lexiya xi na vutivi ngopfu ene xi tirha swin'we na tin'anga ta xintu na the other role players. Swilo leswi hi vulavulaka hi swona madyambu lawa i swilo leswi a swo vilerisa Doctor Hlathi na n'wina na mina ntsena. Ni nga vula ku xifundza hinkwaxo xa Limpopo xi le ku tsekatsekeni hikwalaho ka ku twa ku na vanhu va kumiwaku va hlotiwa ku nga ku swiharhi, va dlayiwa, ku susiwa swirho swa vona swi ya tirhisiwa munhu a ku u ta fuma. Hi na vanhu vo tala lava va nga hi hlanganisa na hina aka Facebook page ya hina laha ka Ngula ya Vutivi, va nga ku vutiseni ka swivutiso ku kahle kahle ku humelela yini. Un'wana wa vona u hi rhumele xivutiso lawani a lava ku tiva ngopfungopfu ka n'wina, Doctor Hlathi, na vatirhikulori va n'wina. I Mzamani. Xivutiso xa yena u ri aka Doctor Hlathi, i ntiyiso ku fika kwihi leswaku swirho swa munhu swi nga endla ku munhu a kuma rifumo na loko a swi tirhisile? Ku hava ntiyiso ka sweswo, Mzamani xikan'we na vahlaleri hinkwavo. Lexi xi humelelaka i ku pfumala vutivi. Na ku pfumala vuxokoxoko. So vanhu hi ndlala na ku nga va nga swi tivi ku va fanele va endla yini, va sukela sweswo. Loko u lava ku humelela ka bindzu ra wena, yana xikolweni u dyondzeka. Loko u nga dyondzekanga kambe u lava ku endla bindzu ra wena, tirha hi matimba, tiyimisele swinene ku tirha, kumbe vhengele u nga na rona, kumbe tihomu u nga na tona. Nakona loko ku ri ku i vhengele u nga na rona, ku hava xirho xa munhu xi nga ta vitana vanhu ku va nghena vhengeleni. Leswi nga ta vitana vanhu ku va nghena vhengeleni i ti-price ta wena, i xitoko lexi nga na xo vhengeleni, i ku va u hanya kahle na community, u hanya na vaakatiko. Swirho swa munhu ku hava laha swi tirhaka kona ku fumisa munhu. Wa ri eka ngula ya vutivi laha hi nga langutana na nhlokomhaka ya tihanyi, nhlokomhaka ya tingana, ku dlayiwa ka vanhu hi xikongomelo xo tirhisa swirho swa vona tanihi mirhi. Hi ta twa to tala loko hi vuya. Ri perile nakambe hi yisa emahlweni nongonoko na vayeni va hina, ku nga Kolonele Mwatshe Ngoepe, muvulavuleri wa maphorisa ya Limpopo, na Dokotela Hlathi, Dr Hlathi, ku nga president ya nhlangano wa tin'anga ta xintu a Southern Africa. Un'wana wa vahlaleri u lava ku vutisa xivutiso already na yena la a layineni, i Tsakani kusuka Ntlhaveni. Hello Tsakani. Minjhani? Hi pfukile, kunjhani? Hi pfukile, nxaveto na ta Hlathi na va xiphorisa. U lava ku kongomisa xivutiso ka mani? Ni nge tili ngopfu, a ni la ku vutisa ka site la ra xiphorisa. Ko tala loko ku rhipotiwa milandzu ya ku vanhu va cheriwe swiganama, ku kumeka va nga ri ku pfumelelana ku na timhaka to fana na teto. So ya ni hlamarisa loko namuntlha va kha va pfumela va hala tlhelo ka xiphorisa ku ri ku na milandzu leyi nga pfuniwa, and vanhu vo fana na lava khomile va na ku va ri ku ya tirhisiwa mimirhi hi ndlela ya ti-parts ta vanhu. So a ni ku twisisa ka hala ka xiphorisa ka nkarhi wa sweswiwani va kota ku pfumela ku ri milandzu yo fana na yaleyo na ya vuloyi na yinini ya kumeka na. Okay, I can see that. Loko ni lava ku nghena hala ka Hlathi, loko ni langutisa tin'anga ta masiku lamawani ti kuma ti ri ku fumeni hi ndlela yin'wana yo chavisa, leswi swi ri vuhlamariseni na hina ku ku va ku chachiwa timali tin'wani to hlamarisa ngopfu, na vanhu se va chava no ya tin'angeni, hi kumeka ku se na mavabyi se ma hi nghenelela, hi ku loko se ka mali leyi hi khomaka ha ha koti ku fikelela ka tlhelo ra Okay, Tsakani, u ngo ni ku khomanyana nomo. Nhlokomhaka leyi se u taku na yona yintshwa leyi ya ti-rates ta madokodela ya xintima ku va durha ngopfu, hi ta vulavula hi yona siku rin'wanyana. Lexi hi nga hlamulaka Tsakani ka swona i ku aka xiphorisa, u twakala u nga ku u lava ku twisisa ku no ma pfumela ku timhaka ta ku vhiya ti kona na? No, mi ta twisisa ku ri hina hi tirha ku ya hi nawu, ene hina nakambe tanihi ri xiphorisa hi hlonipha vumbiwa va tiko, constitution, ene ku ya hi vumbiwa vanhu va na yona ku ri va nga believe ka leswi va swi lavaka. So hina tanihi ri xiphorisa i kwala ku endla ku ri vana va hina hi va sirhelela, loko ku ri na swo karhi swa nawu i swi tirha kahle swinene. Mara leswi ni lava ku ze ni nghenisa na mhaka ya ku ri hina tanihi ri xiphorisa ya Limpopo hi le ku soleni vaaki van'wanyana ka timhaka leti. U kuma ku ri loko munhu o lahleka namuntlha, va huma va ra he un'wanyana u mu tekile u ye ku vhiyeni, va khoma va bukutela va dlaya kumbe va hisetela tinto ta yena. Mhaka leyi a hi yona, a va yi tshiki, va fanele va yi nyika nkarhi, va yi nyika, va yi Hi ndlela yin'wana ni vula ku swi nga endleka vanhu lava hi vulaka ku va vhiyiwile va nga vhiyiwanga. No, hi ve na i na example ya kahle swinene kwala Tshakhuma. Mukhalabye un'wana le Tshakhuma a yi kerekeni laha Polokwane. Loko a ri kerekeni a tlumba hi movha a hetelela a ya lovela xibedhlele. Then va mu lava a kaya, va swi tivi ku ri u le kwihi. Lava a fambe na vona va vutise va ri u le kwihi, a va swi tivi. Se va khoma vanhu lava va ya va pfala mapatu, va kwa pfuka hasa hasa, mfilu mfilu. I tirhe ku teka swinene. Mara a ku heteleleni loko i kume swifaniso swa mukhalabye loyi i swi teka i swi yisa ka vanhu va ku teka mahungu, va un'wanyana wa swi vona ra, no, no, munhu lowu kona laha mixareni. Loko i fika mixareni mi kuma seke i va vitana ku ri tanani mi languta munhu lowu va mu dlayile, va mu vhiyile. Case ya culpable homicide, va u tlombe hi movha. Seke ku onheke swo tala, swikolo a swi nghenani masiku mambirhi manharhu, a hi swona. Vaaki va fanele va ri loko munhu a lahlekile, va ta va report-a hina. I na xiyenge xo hlawuleka xa ku tirha swinene swa ku fana na search and rescue, i kona na K9. Hi cancel kwalaho. Mi nga ni dyondzisanyana hi ku a ni tshama ni tshinela laha ku vhiyiwa kona, otherwise a ni ta va ni nga ri ku vulavuleni na n'wina vambirhi. Sweswiwani vanhu lava va viwa ku va ku laviwa yini kahlekahle ka vona? Swirho leswi swi laviwaka hi leswa njhani? Well, swa vava ene swa tika swinene. Matiko lawa ni nga ya famba ni kuma ku ku na mitungu no mitolovelo leyi yi nga nghena la South Africa. Vanhu va ehleketa ku swirho swa munhu swa le xihundleni, mavoko, tindleve, matihlo, ririmi swa tirha. Hi swona leswi na va xiphorisa loko va kuma vanhu va kuma ku swa xota swilo sweswo. Ene swilo leswi ku hava la swi tirhaka kona muhaxi xikan'we na vahlaleli kaya. Ko va ntungu lowu nga kona hikwalaho ka vusweti na ku pfumala vutivi. Namuntlha hi kona laha ku hi ta basisa mhaka leyi ku tin'anga ta xintu leti ti tirhaka ku pfuna vanhu a ti tirhisi swilo sweswo. Tin'anga ta xintu, dokodela, ti ku na vulawuri byo karhi lebyi byi ti fambisaka kumbe to ti fambisa njhe hi toxe? Khombo ri nga kona sweswi ku government ya hina ku fikela sweswi ku ve na, mi ta swi tsundzuka 1997 ku ve na bill, ku ve na swilo hinkwaswo leswi nga landzeriwa palamende, kambe lava nga le palamende va fambisaka milawu sweswi hi yimele ku va komiti leyi nga kona sweswi, interim council leyi nga kona sweswi yi kota ku tirha na ku kota ku regulate kumbexana ku tekela nhlokweni matirhelo ya tin'anga. But vanhu lava va le ku tsandzekeni because a hi varhangeri va kahle lava nga vekiwa, a hi tin'anga, ku va vanhu lava va ngo va kota ku vulavula ve va rhangela vanhu va nga tin'anga. Tin'anga ti fanele ti rhangeriwa hi tin'anga ta ntiyiso, va ta kota ku veka milawu leyi nga ta kota ku lawula sector ya vun'anga, hikuva hi xona xiphiqo lexi nga na xona xikulukumba. Mi nga rivali nomboro ya riqingho ra hina i 011 714 5497 kumbe 5498. Facebook i Ngula ya Vutivi. Ha vulavula hi Facebook, xi kona xivutiso xin'wanyana lexi nga nghena ka Facebook page ya hina, xi suka aka Sia Roberts. U tihlanganisa na hina a ri aka Matiyani. U lava ku tiva aka colonel ku u lava ku tiva ku vusirheleli aka xiphorisa loko swi ta ka ku dlayiwa ka vanhu hi tihanyi, ku fikela sweswi mina ti-case to fika kwihi leti mi nga tinyungubyisaka hi tona ku mi ti solvile, vanhu va kona va khomiwile, va tengisiwa, ivi va pfaleriwa? No, i na tona. Ni nga vula ku ri kusuka January ku fika March lembe leriwani ku na vanhu vo tlula vo ringana 25 lava va Kumbe mi nga teka muvukeri wa TV la nga a layinini, swi nga endleka na yena a lava ku vutisa swo yelana na sweswo. Hi na mani layinini? Okay, no, u nyamalarile, mi nga hetisa. Ya, a ni lava ku ri kusuka January ku fika March lembe leriwani hi na vanhu vo ringana 25 lava va ka kuma vutomi hinkwavo. I ti-case to fana ta ku dlaya. 25. 25 ya vanhu va fambile. Khensile swinene. Ya. Ha vuya ku nga ri khale, tshamisani sweswo, i Ngula ya Vutivi aka SABC 2. Ma amukeriwile nakambe eka Ngula ya Vutivi, laha vayeni va hina ku nga Colonel N'wepe na Dr Hlathi va nga ku hi pfuneni ku twisisa swiphiqo leswi xifundzankulu xa Limpopo xi nga langutana na swona hikwalaho ka ku lahlekeriwa ka vutomi eka vanhu hi ndlela yo ka yi nga amukeleki. Colonel va vulavule hi madokodela ya makhadibokisi, laha a layinini hi na maoverolo. Kunjhani maoverolo? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile, hi pfukile. U lava ku vutisa mani xivutiso wena? Na ku vutisa Dr Hlathi mina. Okay, ya la mahlweni maoverall. I ku loko va vulavula hi timhaka ta ku timhaka to ziya a ti connected na tin'anga, a hi ntiyiso. Ntiyiso lowu nga kona hi lowuwani, vanhu lavo tala culture ya makula na culture ya va ya tin'anga yi fambelana na ku vhiya, lero ku na vanhu vo tala va nga ku safareni ka tindhawu to hambanahambana hambana lava va nga va vhiyiwaka va tlhela va hisiwa ku nga kumeki information. Sweswi ku nghena na vafana lavatsongo lava vanhu vo nwa mabyalwa kumbe lavo khandziya timovha to duma, mi kuma ku munhu a nga tirhanga, a nge tshama a ya tirhweni helo, o tumbuluka a ri munhu wo suka kaya a ti jikajikela, mara mi kuma ku u khandziya movha ya 1 million, mara ku nyamalali vanhu lava nga tivi ku va huma njhani. Mi kuma ku munhu u xavi na taxi to fika vo ma 7 hi timhaka ta ku Okay, Maoverall, se hi ku twile, ku ri na thichara leri nga tiva ku tirha hi wo hi nyika nkarhi ku hi kota ku hlamula na dokodela va ta kota ku hlamula. Maoverall u ri n'wina mi tikomba mi nga pfumeli ku tin'anga ta vuxisi ti kona. Leti ti nga hetelelaka ti kha ti endla timhaka ta ku vhiya. A ni mi twangi mi swi vekisa sweswo, mara mi nga tiyisisa ku a kota ku mi twisisa. Mo ni tiyisisa, a swi kona leswi va nga swi vula hinkwaswo, ku hava ntiyiso ka swona. Evungangeni a swi tirhi swilo sweswi va nga swi hlamusela. Tin'anga ti tirhisa mimirhi ya xintu, ti tirhisa marhambu ya swiharhi, ti tirhisa madzovo, etc etc. Loko munhu a lava ku pfuna, a humelela businessini, kumbe a xava tigoloi, kumbe a endla yini, u fanele a tirha hi ku tiyimisela. Loko munhu a tirha hi ku tiyimisela, swa koteka sweswo. Loko u ri na thavene, u na vhengele, loko u ri hava xitoko, ku hava munhu a nga ta nghena. Na loko u famba u dlaya vanhu hi ku xisiwa hi vanhu, u nghenisa swilo swa vona la, swi nge tirhi. So humani ka ntungu lowo, vanhu va ka hina, n'wina lavatsongo, n'wina tin'anga leti to ka ti nga ri na ntiyiso, kumbe mi tin'anga ta mampela lava mi ehleketaka ku swilo swa vanhu swa tirha, ku hava la swi tirhaka kona swilo sweswo. Tirhani hi ku tiyimisela, mi endla ku mikwembu ya n'wina yi mi pfuna, yi mi tisela vanhu, mi pfuna vanhu, mi kota ku humelela. Hi swona swi nga ta mi pfuna sweswo. Ku hava n'anga leyi tirhisaka swilo swa vanhu, leyi nga n'anga leyi nga chayeriwa yi thwasa ku fana na mina. Council Colonel, a hi ringeteni ku kuma swintshunxo aka nhlokomhaka ya hina leyi yo tika na makatla ya mina. Ku va mi kota ku khoma munhu ivi a tengisiwa, a hetelela a pfaleriwile loko ku ri yena a nga endla timhaka ta ku vhiya, mi lava vumbhoni bya njhani? Hi ku na swi tiva ku n'wina mi tirha hi vumbhoni aka ntirho wa n'wina. No, a ni nge vuli ku ri hi lava vumbhoni bya njhani, because a ni lavi ku empowera swigevenga. Hina hi na vuswikoti. Hi lava vumbhoni, i vukuma, i teka dokete i yisa khoto i ri na what we call prosecutable case. So hina ya swi tiva ku ri na vumbhoni, hi vu lava kwihi ene njhani. Loko va ku munhu u vhiyile ene n'wina mi nga ri kona, mi n'wi vona a kha a vhiya, u to mi byela ku a nga vhiyangi munhu. Hayi kona. I na matshalatshala a yi na kwala ndzeni. Ya swi tiva ku ri i tirha njhani na munhu wa ku fana na loyi. Dokodela, ni kombela ku ni mi nyika chance mi vulavula na tin'anga hi ku angarhela. Mi va letela hi ndlela leyi mi vonaka nga ku swi fanerile ku loko va ya mahlweni va nga thyakisi vito ra tin'anga ta xintu. N'wina hinkwenu mi nga languta nongonoko lowu hi nkarhi wa sweswi, mi nga va mi ri tin'anga, mi nga va ri vaakatiko, mi nga va ri vanhu lava mi ngo pfuka nampundzu mi ti endla tin'anga, lava hi nga mi tivi ku mi tin'anga ta le kwini, kumbe mi le ka minhlangano ya le kwini, kumbe a mi le ka minhlangano. Humani ka ntungu wo vhiya vanhu, mi le ku onheni ka matirhelo ya tin'anga ta xintu. Swi tshikeni sweswo, ku kwahala swi nga ta tirha kona. Loko mi ri n'anga mi nga swi tivi ku mi lapha njhani, tanani hi ta mi dyondzisa, hi ta mi dyondzisa mirhi leyi nga ta kota ku mi pfuna ku ntirho wa n'wina wu famba kahle. Mi nga Cancel. pfuki mi nghenisaka ntungu byo famba mi dlaya vanhu, a swi tirhi sweswo. Cancel, dokodela. Colonel Ngoepe, hi khensa ngopfu loko mi hi vhakerile namuntlha. Dr Hlathi, na n'wina hi khensile loko mi hi vhakerile. Inkomu swinene. Hi swona leswi a hi mi khomele swona namuntlha. Ha khensa ku va mi ve xiphemu xa nongonoko Ngula ya Vutivi. Loko mi ri na mahungu, mi nga hi bela riqingho eka 011 714 6435 hi nkarhi wa ntirho ntsena, kumbe mi hi tsalela email eka ngula@sabc.co.za. Facebook i Ngula ya Vutivi, kasi Twitter i @NgulaYaVutivi. Ku fikela nkarhini lowu taka, a hi vi madyambu lamanene eka wena ni va wena.